entreprise yanje nayise Shariza Workshop ikaba ikora ama objet atandukanye ya décor objet ménagère ifasha mu rugo bitandukanye hari nto n'ivyo turi mu kwinova mu kirundi novuga gutanguza icyumviro cyo gutanguza igashira hamwe ryanyu cazananye hehe mamaze kubona mu bwambi gisamirizi turi kumwe no mutsumire wacu mbega ninde aza kutuyagira iki asanzwe akora ibiki n'ivyahe bikorwa bya misi yose akora bimukenura numwe mu gwaruka nawe ikirushirizeho no mwigeme rero twumve yuko abuyigeme bakora twumviriza namwe murahamagarirwa gukura amaboko mu muzi kugira ngo mukore reka tuze tumwakira mu bwambi gisamirizi FM turabahaye ikaze mu bwambi gisamirizi FM. Danje ndabaramukije cyane ndaramukije nawe ariko baradukurikirana ku musamirizi nawe ariko barakurikirana urubuga rwa IRFM ndabaramukije mwese abamuhingo bitandukanye hama ngerageje kwidondora nitwa Ishimwe Olivia hama nk'abanubatse mfise n'ikibondo kimwe ego présentation nibaza personnel itage mu vy'umwuga yo ariyo hama ndumunyamwuga ngerageje kuvuga ntavuze byinshi entreprise yanje nayise Shariza Workshop ikaba ikora ama objet atandukanye ndumunyamwuga ngerageje kuvuga ntavuze byinshi entreprise yanje nayise Shariza Workshop ikaba ikora ama objet atandukanye ya décor objet ménagère ifasha mu rugo bitandukanye hari nto n'ivyo turi mu kwinova mu kirundi novuga gutanguza icyumviro cyo gutanguza igashira hamwe ryanyu cazananye hehe mbega ho mwabitanguje mwamaze kubaka canke mwabitanguje mukiri mutarubaka mukirabige. OK merci nayitanguye ntarubaka nkicega université niga mu kabiri hamiciyumviraho nagikuye navuga ati abajene benshi baridoga nta kazi gahari mugabo turafise amaboko turafise ubwenge tufa kwimvira ibintu twokora niho turaja ku marezo sociaux harabatwitanze imbere mu myuga ndabona c'était un homme menga ba mu Senegal me yari photo nta na video yo kwerekana ingene babikora nabona amacupa yashoboye kuyahinguramwe ibindi bintu kaba ama objet de décor rero ndavuga nti reka nje mu isoko ndabe inyuzi ibintu nyene bishobora kumufasha nkagira c'était un jour ndavyibuka ndabisuma natangwe 22h bandi banaryamye muhira iryambe biramfyura namaka ndabona yuko vyananiye mugabo ndagenda ndameliora sinacitse intege ndabandanya ndarondera abari ku marezo sociaux abashobora kuba barabitanguye kugira ngo nshobore kwiga byameliore nuko nabitangwe mi 2022 début 2022 ego est-ce que vyo bijanye n'iryo ntuze yawe iryo zina koko kenshi tumuse Shariza Work ego work namba ni congereza ego kive mu gifaransa nani éveiller travailler workshop musanze ego gukora Shariza Shariza kubera ivyo nkora hanini no gushariza nuto gushariza nimba n'ikintu cyo gukora ikintu cyo gupangamye ibintu kabara kantu nyene nubwo ukakoresha objet de décor kagashira ngaho ukashanga ibintu kaba gasa neza ndavuga ati bwa mbere nari navyise Ilovers bottles mbwa ari ibintu by'amacupa gusa mu nyuma ndavyagura haragenda n'ibindi ndavuga nti ivyo muri vase bottles yo bari ndabishize mi cadre imwe ndavyagura mvuga Shariza Workshop davita Shariza workshop navyo ni atelier mu gifaransa ego none vyavuye gute kugira tuve muri ya ntango yo kuvuga ati ndiko ndavyiga
hama ucushikirana muri ca kibanza ati uye vyitwa entreprise entreprise kume ngo hari ikintu kinini ya entre ivyo Cabaye. cyagenze gute urumva narabikora abantu bakavyapressa hajya n'umuntu ataguze muga akakubwira ati ukora ibikorwa byiza bisa neza biragutera intege cyane rero ndavuga nti reka ndavyameliore sindabikoreye byandi byo kwikura umenga simbona sindiko ndabishaka kubigeza kure reka ndabikomeze ndagerageza kubikorana isuku hamwe ikintu ushobora gipresenta kigasa neza ndavuga ati ukoze ikimwe udashobora gukora narashobora gukora nk'amakomande nk'atatu ndavuga ati sinkora imwe nkore nk'itatu nka zitatu zikaguma nziza zibe presentable hama ndabandana ndazikora mu nyuma ndashobora no kuba mfise nk'amavaze nka 10 umuntu ndavuga ciyumvira ati reka ndavyagure ko munavuze nti ntavyo kwicara ngo hama ndindira akazi reka ngume ndondera amaide akandi kabazo je naheza nkagira Olivia wo mu bwana yakuze azi yuko azomu entrepreneuse azokora ibijanye n'ivyo n'ugo nico gisatu sigaye urimo gwatirika mvyaza umusaruro kijya abandi bataye mbega ukitangwa kuzana ico ciyumviro entourage yawe communauté ubayemwo cyane cyane abavyeyi famille abaryango bavyakiriye gute commentaire positif kuri wewe disigo iki commentaire négatif kuri wewe disigo iki commentaire positif nuko natanga ndabivuga irafasha umuntu gose hama abavyeyi bema bara sample umva ko ari muhira na umwanya umva no muhivuga ati mwana wanje ari bubiki uramusigura quand même hama n'umuvyeyi akabona yuko ufise ivyumviro quand même bikuze nyirango ebana nafashije quand même kandi bakagutera intege se ndavuga ati ivyo bintu nkitangura byanso nabona bavuga ati none ivyo bintu bavyadukanye hehe ngaho mu nyene barabona ko ibintu bivamo vyiza hama bakabona ko n'abantu hari abantu n'umemsi batagura barabishima abantu bakabona ko n'andi bishobora gusohoka hama nkinjiza amahera mu nyuma bavuga ati quand même ni ibintu bifashe ni ibintu bifashe hama ama commentaire négatif nayo ndashobora kuza kugutera negative byo ntaco bimaze si abantu deja barashonje ufuzana ivyo bintu byo kusharize asharize mba ibintu bigoye ego abantu c'est vrai si novuga besoin ya mbere mugana nanje nabikoze muri we yo guhodiza la pollution ahanini ko na mukuru wanje yize environnement gestion ya administration twakunda kwidoga ati vraiment nk'ibi plastique biri ngaha nibiki niho rero navuga ati reka ndabishe bon je nabitanguye ko nakunda utuntu gushariza nabitanguye ari ibintu nshaka kugakora kagasa neza mu nyuma ndabona yuko mba ndiko ari ni we yo guhodiza la pollution nabisha mu yo cadre ko ari ivyo gurecycler impact environnemental ukurakora none ikibazo kugira utanguze projet nk'iyo oye ku bantu bakora twumviriza cha twumva yuko iki projet yose ishobora kuva mu kantu gatoye ego ivyo vyose ni impanuro abantu batabona ico gukora kuko wewe uvuga ati je mbonye ibideshe ndabibonamo ibintu vyiza bishobora gushiriza mu sanzu biyeke yatanguje butayo bimbe 70 ego cyane cyane shaje kuvuga hari umuntu ashaka kuvuga ati jewe hari umuntu ujyana nabonye kuri Facebook reka umukobwa reka avuga ngo ngafise miliyoni umwe mugana afise ico yokoresha mugabo hari n'abandi bavuga ati jewe simbona ikintu nokora ndafise amaboko ndafise ubwenge mugabo kumva yuko nawe bikuye mu bideshe ha mugacu bizana ugacukoramo ikintu ciza nk'icoye ni impanuro nk'umuntu atabona umugambi aharavye hose bon nibaza ko byose ari mu mutwe kuko nibaza bama bavuga ati mu Burundi hari ibintu byinshi byo gukora haracari terrain iri neutre nta bintu byinshi biraza then nibaza ko yikungura ubumenyi harabadutanze banshi uvuze ikibazo ciza uvuze ati hacari terrain iri neutre ngaha mu Burundi hari byinshi byo gukora agahaze kari hehe mbega kugira abantu buguruka amaso ikibazo kiri mu kubura imitahe cyangwa kiri mu kubura abantu batazi ico bokora mu mwanya nyawo byose ku ruhande rwose biri mwumva kubwaho kugwa ikibasi kugira ngo iyo terrain basironke abayikiniramo ibiro nk'ibiyijamo rudandazwa ndazi circulation y'ibintu ya marchandise bigiye bikorwa bigiye bitandukanye
deja unye abantu benshi turakoresha amatelefone rero twozikoresha mu kurondera ibintu bitwa ngo ubumenyi nk'ubu uraraba mu yandi mapeyi urashobora kubona abandi ba artiste bakora ibindi bitandukanye atari n'ibyo urabona ngaha urashobora kubona nimba ari ikintu kikwansibiye kuko urashobora kubona ntushobora gukora ikintu utumva kitari muri wewe atayishaka ikintu cyo gukora mva ngo ndondera inoti tu umva ukabona ari ikintu kikwatiye ukaba arico uca ugenda kuya approfondissamo ukarondera ingene bikorwa ukarondera ibyo bikoresha ibyo ari byo niho uca utangura kwiyumvira imbere n'amahera yo gutanguza no yakura hehe hama kijanye amahera nayo yo gutanguza ibyo ni ntambanyisho kubera kuri banshi bashobora kwitura umuntu ukamubwira ati je mfise projet zinizi nshaka kubigeza hana nkeneye aya mafaranga nganuko harisho wamfasha ukagenda kubwira abavyeyi abavukanya abajyango meme n'abagenzi bajya duteremana ati nuga badimire canke bitanu we impayo hama ndimenye ndajera ukarorarondera handi antuka byose biva mu mwete washatse gukora urakora amakuru mpuzu cyane cyane nibaza ko ari pression twishira ko twe nk'ugwaruka ko twiyumvira ati ishaka gukora projet niniya bahombe mfise bwa ntanguze bininiya mugo shase ugati ntempere hasi ndibaza ati mpere hasi mpere ku buryo bw'iwanje en fait nibaza ko mva dushaka ko hari image wamaze gushika kure gose aho utangurira hasi nabajya tubona bashitse kure hari amastrago baciyemwo avuga ati narasori narinvestise mu ibintu ntibisohoke ari nama etape umuntu wese nibaza birabijashika niho unakura muri uwo mwuga urimo niho unamenya kubiha agaciro kandi n'agaciro amafaranga rero kuvuga ngo n'abantu ufutse abashaka gutanguza imitahe myinshi nibaza ko nabihombera mu kutangura gutangura imitahe myinshi ntumenye ingene yajera ushaka kumenya ingene yaje mbwa batanguye kuri make urabona ati ibi byagwiriye gutya hama nkisubiza amahera aguma mu mugambi anaye kabinyungu hamukara kinyungu yajya canke inyungu uyongereza kuri yandi hamushure kwagura uwo mwuga wawe ushure kwagura ama service yawe canke amaproduit yawe mbega ibikorwa mvabwinge by'ugwaruka ruri ku kivi mubona byakigwa gute dufatiye akarero ku byo usanzwe ukora uravuga ko ufata amabute en plastique ukahinduramo ibisharizo iyo umaze kugikora uhageze kugigurisha ari waziga ko baguhereza ukumva bakubwiye ahushanye nayo ubona baha agaciro ibikorwa by'ugwaruka gute ni hahandi abona ati wabikoresheje mu gicupa wabikoresheje mu gikinju naca abona umenga nta valeur gifise rero mubwira amafaranga avuga ati amahera yose ati abajene mushaka kuranga amahera y'ibyo woroshe mugana wona nisico gicupa en soi uwo wakoresheje uretse n'umwanya basi ibyo mwanya ntabyo batahura basanga ati nakoresheje ibi nibyo nagiye kugura kugira ngo gishobore kuvamo iyo produit final rero ntibabitahura muga aussi ndatahura yuko ubu unye hariho nuvuga gute abantu ntibarumbira cyane ibintu by'amadecor donc ndagerageza nkagira après quand même niyo challenge mu Burundi muronka abakora ibintu bijanye n'amadecor niyo challenge muronka kubakora ibintu bijanye n'amadecor en tout cas je kuri jewe niyo challenge vraiment yambere yindi challenge no afise niyo kurondera ama produits de qualité no koresha ko ndakoresha ibintu by'inyuzi hari inyuzi nkoresha zisaba kuba zifise diametre nini genre kuba zivyibushe narazirondeye ndagenda kwa Sioni muri ville ndaja Ruvumera nabuze gusa naciye mba ndakoresha avec izo dufise nari arrangeje kurondera ku byo mfise ngaha nyene byo dufise ino nkashobora gukoresha hariho ubugwegwe hari umunyakaranga ucubimenya ubugwegwe ugakoresha amashinge nkashobora kubihingura bikaza bibyibushe nka konti nari nshaka muga byo vyumva ntibishobora kuba bifise amacouleur muga navyo nivyo ndiko ndiga ukuntu muri ubwo bwatsi nyene bw'iwacu shobora kubisiga bikazana couleur nshaka kugira ngo ushobore kugira diversité y'amaproduit afise amacouleur atandukanye
Shariza workshop ni shiramwe mu byo watanguje ubitanguje ambuteye kugira ngo wunguruze iciyumviro ushoboye kuja mu bindi bikorwa cazananye he mbega yaramikora atanga kugwira muri company yawe canke unuvuga ubumenyi wagiye kubukura he en fait jena nani nshaka kwagura sinashaka kuguma kuri produit imwe kugira offre ya produit imwe gusa navuga mu kintu guhereza abantu icyo bakeneye cyakindi donc kugira ushobore kuhagura n'abaguzi bawe uratanga ibindi andi maproduit atandukanye ngabo nashaka kuguma muri hahandi nyene ibintu byo gushariza ibintu byo kandi même si bishariza bifise akamaro iyo nashaka mugati ni hahandi nyene narabonye umuntu ashobora gukora en pratique ari pratique bivyibushe ndetse agashobora kubikoramwo nk'igitunga ushobora gushiramwo impuzu canke akantu gatushamwo amastilo iki navuga ati n'amakarton barashobora kugira ayakoze neza avec ibindi ibintu byo gukoresha kirashobora gusohoka ari ikintu gisa neza ntaca mbwati nkoresha n'amakarton mugabo no mu nyuma nashoboye kubona undi muntu abandi bo hanze badutanze ashobora gukora ama meuble n'ibiki nivyo rero ndiko ndashaka gushamisha workshop nanje nkungura ubwo bumenyi donc nkungura ubumenyi ku bandi ngira ngo wakoze cyane nizere ko twakoranye neza cyane nshimire n'abatwumvirije mwese mwakoze cyane tura ku munsi wa kane nk'aya mango nyene n'ibindi bishasha nyene twongere duhigira ibindi bintu byinshi